Helo a croeso nôl I Amser Stori gyda Tonia. I ddechrau, jyst eisiau gweud diolch yn fawr iawn am yr holl negeseuon a lluniau hyfryd amdano Cadi. Yn falch o'ch chi wedi mwynhau. Ac felly, heddiw, fi wedi penderfynu wneud stori arall amdano Cadi. Ein stori nesaf yw Helynt yr Hadau, gan Sioned Lleinau a Suzanne Carpenter. Con I dechrau. Helo, Cadi. Mae penblwydd dad heddiw. Bydd angen brechdanau a chacen hadau ar gyfer y parti. Beth am wneud restr siopa? Ac mae'r bachgen yn meddwl, rhaid cofio'r hadau. A mae Cadi yn meddwl, a rhaid cofio'm hysgodi. Ond mae mam yn brysur gyda'r babi. Maen nhw'n mynd i'r siop fara gynta. Helo, Mrs Sidoli. Mae angen 2 torth arno ni os gwelwch yn dda. Be sy gyda chi? A mae'r bachgen yn meddwl, rhaid cofio'r hadau. A mae Cadi yn meddwl, rhaid cofio'm hysgodi. Ond mae mam yn brysur yn siarad gyda Mrs Sidoli. Yna, maen nhw'n galw I weld Mam Gi a Tad Ci. Oeddi'r ieir wedi dod I wyau heddi, medde mam. O, rhaid cofio'r hadau. Miaw, a rhaid cofio'm hysgodi hi. Ond mae mam yn dilyn Tad Ci I waelod yr ardd. Gartref, mae pawb yn brysur. Paid anghofio'r hadau ges I gyda Mam Gi, meddai Thomas. O, diar, medde mam, hadau ffa. Maen nhw'n rhy fawr, Thomas bach. Yr hadau bach yma sydd o'r ar gyfer ein cacen ni. A gallwn ni blannu dy hadau ffa di yn yr ardd. Penblwydd hapus, dad, medde Thomas. Ti'n hoffi'r gacen? O, blasus iawn, medde dad. Beth sydd yn y brechdanau? Tiwna a letys, medde mam. Ac mae Gwen Cadi yn ymestyn hyd eithaf ei whiskers. Y diwedd. Ambell I cwestiwn I chi orfod ateb. Rhif 1. Beth mae'r bachgen gorfod cofio? Rhif 2. Beth mae Cadi gorfod cofio? Rhif 3. Penblwydd pwy ydy e? Rhif 4. Beth sydd yn y brechdanau? A rhif 5. Pwy sydd yn cadw ieir? Rhywbeth bach I cwpla, tybed, a fyddwch chi yn gallu creu list siopa eich hun. Hwyl am y tro. Gweld chi tro nesa. Ta-ra!